Toch tin hende, toch tin hende ta stima bestia mas hopi ku hende kustumber. Ami no bisa ya no dal leuk. Si bo kompr'é, esei kore e problema. Ku mi persona i señor Wilfred Hart por a duna charla di tráfiko pa djabasina nos kumsa konsientisá nos siudadanonan over di vários aspekto riba tráfiko, leinan nobo i tin bia tambe pa kontestá pregunta. Pasobra tin hopi pregunta manera bo wak den e públiko na unda nos por yuda aklariá sierto konan di tráfiko. Dus nos ta agradesí ku e promé charla aki i nos ta pidi hasi un petishon un petishon tambe na e otro sentro di barionan tambe pa hasi e inisiativa aki. Pasobra ta bon pa bo bario. Bo ke un seguridat di tráfiko, esaki ta un bon inisiativa. Esaki ta promé bia bo sa hasi esaki? No, nos sigui hasi kaba na Sentro di Bario na Bubali i pa organisashon opa. No, tin hopi planes riba mesa, pero ya, nos tin ku wara kiko ta e desishon di e minister tambe na manda awoki. Dus nos tin ku wara kiko ta e su maneho ku e ta bai hiba, si e ta bai en bèrdat bai investeer pa duna e tipo di charla aki. Nos sa si ku tin den begroting un un suma di plaka pa hasi programa di trafiko na televishon ku tin ku wòrdu gestart ainda. Tambe minister ta na altura. E topiko mas papiá ta retonde, retonde i mas retonde. Dus nos ta kontestá hopi i splika hopi over di retonde i tambe di e komportashon di e usuarionan den trafiko. I tambe nos ta papia hopi kos tambe di seguro, de seguro di outo ke kore. Si, nos a duna nan sifra di loke ta konosí di e outonan ku e otro banda di stür ta konosí kuantu di nan ta involukrá den aksidente na 2001. I tambe nos a splika tambe tokante ku kiko nos ta opiná di e outonan kinanan ku ènkele nos infrastruktura no ta traha pa nan. Pero ya, e ta ora tolerá. Dus ta keda na minister pa disidí si e ta keda toler'é òf e ta buska otro tipo di maneho ku e tipo di outonan aki. Na final, ke ta e mensahe ku bo ke laga na e komunidat Aruba ku e charla aki? No, na primer lugar mi ke pa e mensahe prinsipal ta sea konsiente den tráfiko. Tráfiko sigur no ta keda na un persona, e ta keda na nos tur. Kada ken por kontribuí di un manera òf otro pa nos tráfiko ta mas sigur.